fhèin anns a' 84mh Salm, 84mh Salm, Psalm 80. Agus leughaidh sinn bho thoiseach na Salm, Psalm 80 at the beginning. Èist, Adhmhaidh Israeil, is stiùir Iòseph mar sheud led làimh. Thusa a tha tàmh am measg cheruban, dealraich a-mach mu thràth. An làthair Ephraim 's Bheniamin agus Mhanasseh fòs. Dùisg-sa do chumhachd agus thig gar saoradh mar as nòs. Toil sinn a-rithist, a Dhia nam feart, tog oirnne suas gu h-àrd. Dealraich glan do ghnùis a-nis, is saor air sinn led ghràs. Coimhead, a Thighearna nan sluagh, a leanas corraich riut, ri guidhe air na muinntir sin, is poball dìleas dut. Seinnidh sinn an rann seo bho thoiseach na Salm, ceithir earrannan. Èist, Adhmhaidh Israeil, is stiùir Iòseph mar sheud led làimh. Leughaidh sinn ann an leabhar Ghenesis. Leabhar Ghenesis agus an 28mh caibideil. Book of Genesis, chapter 28. Agus ghairm Isaac air Iàcob, agus bheannaich e e, agus dh'àithn e dha, agus thuirt e ris, Cha ghabh thu bean do nigheanaibh Chanaain. Èirich, imich do Phadan Aram, do thaigh Bhetuel, athair do mhàthar, agus gabh dhut fhèin às a sin bean do nigheanaibh Labain, bràthair do mhàthar. Agus gum beannaicheadh Dia uile-chumhachdach thu, agus gun dèanadh e sìolmhor thu, agus gun tugadh e ort fàs lìonmhor, air chor-as gum bi thu ad cho-chruinneachadh shineach. Agus gun tugadh e dhut beannachadh Abrahaim, dhutsa agus do do shliochd maille riut, chum gun sealbhaich thu am fearann anns am bheil thu ad choigreach, a thug Dia do Abraham. Agus chuir Isaac air falbh Iàcob agus chaidh e do Phadan Aram, gu Laban mac Bhetuel, an Sirianach, bràthair Rebecca, màthair Iàcoib agus Esau. Nuair a chunnaic Esau gun do bheannaich Isaac Iàcob, agus gun do chuir e air falbh e do Phadan Aram a ghabhail mnà dha fhèin às a sin, agus nuair a bheannaich e e, gun tug e àithne dha, ag ràdh, Cha ghabh thu bean de nigheanan Chanaain. Agus gun do dh'èist Iàcob ra athair agus ra mhàthair, agus gun deachaidh e do Phadan Aram. Agus an uair a chunnaic Esau nach do thaitinn nigheanan Chanaain ri athair Isaac, an sin chaidh Esau a dh'ionnsaigh Ismael, agus ghabh e Mahalat, nighean Ismael mhic Abrahaim, piuthar Nebaiot, dha fhèin mar bhroinn, a thuilleadh air na mnaoibh aige. Agus chaidh Iàcob a-mach o Bheer-seba, agus chaidh e gu Haran, agus thachair e air àite àraidh, agus dh'fhan e an sin an oidhche sin, chionn gun robh a' ghrian air laighe. Agus ghabh e aon de chlachan an àite sin, agus chuir e fo cheann i, agus laigh e sìos san àite sin a chadal. Agus bhruadar e, agus feuch, pàradh air a chur suas air an talamh, agus a bhàrr a' ruigheachd gu nèamh, agus feuch, aingeal Dhè a' dol suas agus a' teachd a-nuas air. Agus feuch, sheas an Tighearna os a chionn, agus thuirt e, Is mise an Tighearna Dia Abrahaim d' athar, agus Dia Isaac. Am fearann air am bheil thu ad laighe, bheir mise dhut e agus dod shliochd, agus bidh do shliochd mar dhuslach na talmhainn, agus sgaoilidh tu a-mach a dh'ionnsaigh na h-àird an iar, agus na h-àird an ear, agus a dh'ionnsaigh na h-àird a tuath, agus na h-àird a deas, agus beannaichear annad-san uile theaghlaichean na talmhainn, agus ann ad shliochd. Agus feuch, tha mise maille riut, agus gleidhidh mi thu anns gach àite dan tèid thu, agus bheir mi a-rithist thu a dh'ionnsaigh na tìre seo, oir cha trèig mi thu, gus an dèan mi an nì sin a labhair mi riut. Agus dhùisg Iàcob às a chadal, agus thuirt e, Gu cinnteach tha an Tighearna san àite seo, agus cha robh fios agam air. Agus bha eagal air, agus thuirt e, Cia uabhasach an t-ionad seo! Chan àite air bith seo ach taigh Dhè, agus is e seo geata nèimh. Agus dh'èirich Iàcob gu moch sa mhadainn, agus ghabh e a' chlach a chuir e fo cheann, agus chuir e suas na carragh i, agus dhòirt e ola air a mullach, agus thug e Betel mar ainm air an àite sin, ach b' e Lus a b' ainm a' bhaile sin air tùs. Agus mhòidich Iàcob mòid ag ràdh, Ma bhios Dia leam, agus ma ghleidheas mi e air an t-slighe sin air am bheil mi ag imeachd, agus ma bheir e dhomh aran ra ithe, agus aodach ra chur umam, agus gun tig mi a-rithist an sìth gheibh-sa taigh m' athar, an sin bidh an Tighearna agam na Dhia, agus bidh a' chlach seo a chuir mi suas na carragh na taigh aig Dia, agus do gach nì a bheir thu dhomh, bheir mi gu cinnteach an deicheamh dhut. Amen. 'S gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn a bhith a' leughadh na cuibhreann seo dha fhacal, agus dha ainm gun robh na h-uile chliù. 7mh Salm thairis air a' 25. 7mh Salm thar a' 25 aig an treas earrann. Psalm 107, at verse 3. Is ann 's gach fearann is gach tìr do chruinnicheadh iad leis, on àird an ear 's on àird an iar, on àird a tuath is deas. San fhàsach iad air seachran chaidh an ionad falamh fàs, is baile air bith cha d'fhuaradh leotha còmhnaidh ann no tàmh. Ocrach is iasmhor bha iad fòs, chlaoidheadh an anam truagh. Ghlaodh iad an sin ri Dia nan taigh, shaor iad on àmhghar chruaidh. Stiùir esan agus stòraich iad air bealach ceart fon chois, chum gun rachadh iad fa dheòin gu baile tàimh is fois. San roinn seo, bhon an treas earrann, 's às gach fearann is gach tìr do chruinnicheadh iad leis. Nise le sùil ri cuideachadh bhon Tighearna, faodaidh sinn airson beagan ùine sealltainn ri briathran a gheibh sinn anns a' chuibhreann dhen an fhìrinn a leugh sinn. Ann an leabhar Ghenesis, an 28mh caibideil, agus leughaidh sinn a-rithist aig an 6mh earrann. The book of Genesis, chapter 28, and reading at verse 16. Agus dhùisg Iàcob às a chadal, agus thuirt e, Gu cinnteach tha an Tighearna san àite seo, agus cha robh fios agam air. Agus bha eagal air, agus thuirt e, Cia h-uabhasach an t-ionad seo! Chan àite air bith seo ach taigh Dhè, agus is e seo geata nèimh. Nì sinn aig toiseach na caibideil a leugh sinn an seo, gun d' fhuair Iàcob beannachadh bho Isaac. Fhuair e beannachadh athar. Agus tha an chaibideil a tha tighinn ron a seo ag innse dhuinn an dòigh anns an d' fhuair e còir air beannachadh athar. Fan a leth faill. 'S e sin an seòrsa duine a bh' ann an Iàcob. Duine cam. Duine a bha ullamh gus a bhith a' cur duine eile às an rathad air, agus a bhith a' faotainn na faighinn a' bheannachd a bhuineadh dhan an duine sin le faill. Nach iongantach, a chàirdean, seòrsa daoine a bhios an Cruthaighear ri taghadh. Chan ann airson càil math a bh' ann an Iàcob a thaghadh e, a thagh Dia e. 'S e a bh' ann an Iàcob ach duine cam, duine fealltach. Agus bha seaghan ann às an robh Esau, an neach dham buineadh còir a' chiad bhreith a thaobh nàdair. Bha seaghan ann às an robh an neach sin tòrr na b' airidh air a' bheannachd na bha Iàcob fhèin, ged nach robh aithreachd aig duine dhen dithis aca. Chan ann air bonn aithreachd aig duine gu bhith a' faotainn beannachd a' Chruthaigheir. Ach chì sibh an seo gun robh Iàcob air a bheannachd fhaighinn, agus nuair a fhuair e a bheannachd, thug athair Isaac, thug e dha àithne èirigh agus a' falbh a dh'ionnsaigh Phadan Aram, agus a dhol gu taigh Bethuel athair do mhàthar, agus às a sin gun gabhadh e dha fhèin bean de nigheanan Làbain. Agus nuair a chuala Esau seo, cha b' e nach robh mnathan aig Esau ron a seo, 's ann a smaoinich e, uill, chan eil m' athair Isaac, chan eil e ag iarraidh gun gabh sinn bean de nigheanan Chanaain. Agus uime sin, falbhaidh mise agus cuiridh mi ri na mnathan a th' agam cead de chlann-nighean Ishmael, mac Abraham, agus cha bhi e air a dhonadh leis sin ann, cha bhi e an aghaidh dhomh sin a dhèanamh. Nach iongantach mar a bhios an saoghal a' sealltainn an-còmhnaidh gu bheil iadsan a' dol a thoileachadh, gu bheil iad a' dol a ghabhail dòigh air Dia a thoileachadh. Oir ann an àithne Isaac an seo, 's e th' againn an seo ach an dòigh às an robh Iàcob gu bhith toileachadh Dhè a thaobh an roghainn a tha e gu bhith a' dèanamh airson bean phòsta. An dòigh às a bheil e gu bhith toileachadh Dhè. Agus 's ann a smaoinich Esau, ah, uill, mas e sin an dòigh às a bheil Iàcob a' dol a thoileachadh Dhè, chan eil rian nach eil dòigh agamsa annam fhìn air Dia a thoileachadh. Agus feuch mar a chaidh e timcheall air a' chùis, tha e a' gabhail comhairle ri fuil agus ri feòil a bha Esau. Cha b' aithne dha dòigh eile air Dia a thoileachadh ach le bhith a' dèanamh a thoil fhèin. Dh'fhalbh e agus ghabh e bean de nigheanan Ishmael. Agus nuair a thoilich Esau Dia le bhith a' gabhail bean de nigheanan Ishmael, o, cha robh toil Dhè às a' chùis, cha robh tlachd aig Dia às a' chùis a bh' ann an seo idir. 'S ann a bha e a' gluasad a rèir na feòla. 'S e a bh' ann an gnìomharan Esau, gar biodh gu dè cho math 's a bhiodh na gnìomharan aige ri coimhead bhon an leth a-muigh, 's e a bh' annta ach gnìomharan na h-inntinn fheòlmhor. Agus tha facal a' Chruthaigheir ag innse dhuinn a thaobh na h-inntinn fheòlmhor gur bàs i, agus a thaobh na h-inntinn spioradail gu bheil i na beatha agus na sìth. Co-dhiù dh'fhalbh Iàcob a-mach bho taigh athar, rinn e slighe gu Padan Aram. Agus fhad 's a bha e san t-slighe, chaidh e a-mach o Bheer-seba agus chaidh e gu Haran agus thachair e air àite àraid. Tha co-dhiù 48 mìle aig a ghabhail anns an t-slighe, nuair a thachair e air an àite àraid a bh' ann an seo. Bha e air a bhith a' coiseachd suas ri dhà no trì làithean de choiseachd, nuair a thachair e air an àite seo air an robh an t-ainm Lus. 'S e sin an t-ainm a bh' air Bètel, mus tug Iàcob an t-ainm eile air, Bètel, taigh Dhè. Thàinig e gu àite àraidh agus tha sgriobtar ga chur sìos mar seo, thachair e air àite àraidh agus dh'fhan e sin an oidhche sin, chionn gun robh a' ghrian air laighe. Nise, bu mhath leam beagan a ràdh mu dheidhinn an àite a th' ann an seo air an do thachair Iàcob. Iàcob a' tachairt air àite àraidh dan ainm Lus. Bu mhath leam beagan a ràdh mu dheidhinn an àite, mu dheidhinn an dòigh às an tàinig Iàcob dhan an àite a bh' ann an seo. Agus an uair sin anns an dàrna h-àite, beagan mu dheidhinn an sealladh a chunnaic e anns an àite seo. Chunnaic e ann am bruadar na h-oidhche pàradh air a chur suas bho thalamh gu nèamh, agus ainglean Dhè a' dol suas agus sìos air an adhar a bh' ann an sin. Agus an uair sin, anns an treas àite, beagan mu dheidhinn an dealbh a fhuair e aig an àite dan ainm Lus. An dealbh a thug Dia dha. Agus anns an àite mu dheireadh, a' bhuaidh a bh' aig a h-uile càil a bh' ann an seo air Iàcob. Toiseach ma-thà, beagan mu dheidhinn Iàcob a' tachairt air an àite seo. Saoilidh tu mar a tha seo air a chur sìos, thachair e air àite àraidh. Saoilidh tu gur ann gun fhiosta dhan Chruthaighear, gun fhiosta dha fhèin. Mar a bhios sinn ag ràdh sa Bheurla, gum b' ann on a chance a thachair e air an àite a bh' ann an seo. Ò, na bi thusa a' smaoineachadh a leithid gun robh chance a' tighinn a-steach dhan a' chùis idir. Tha daoine a' bruidhinn uabhasach amaideach air rudan nam beatha. Bidh iad a' bruidhinn mu dheidhinn coincidence. Bidh iad a' bruidhinn mu dheidhinn chance. Bidh iad a' bruidhinn mu dheidhinn luck. 'S e rud uabhasach a tha mi a' cluinntinn Crìosdaidhean ag ràdh, a' guidhe luck math do dhuine, do luath an t-Tighearna, do dhaoine a tha an làmh freastal Dhè. Agus saoilidh tu cò an t-sealladh mar a thàinig Iàcob air an àite a bh' ann an seo, gun do thachair e dìreach on a chance. Ò, tha, cha robh a leithid de rud às an equation a bh' ann an seo idir. Cha robh a leithid de rud a' tighinn a-steach às a' chùis a bh' ann an seo dha Iàcob idir. 'S e a bh' ann an seo ach duine a' fòrachadh a' Chruthaigheir. 'S e a bh' ann an seo ach duine a dh'fhaodadh a ràdh còmhla ris an t-salmaidh gun robh ceum an duine air an òrdachadh leis a' Chruthaighear. Agus sin mar a bha an tachartas a bh' ann an seo ann an eachdraidh Iàcoib, thachair e air àite àraidh do bhrìgh agus gun tuirt Dia gur e siud a' mhionaid às an robh e a' dol a thighinn chun an àite sin. Siud mionaid a' Chruthaigheir ann an eachdraidh Iàcoib, a bheil thu fhèin a' creids às a leithid sin a nì, mionaid ri aig Dia, ann an glùinean bho shìorraidheachd às a bheil e a' dol a choinneachadh ri duine àraidh ga luaidh. Ò, tha sinn a' creidsinn le ar n-uile chridhe às a leithid seo a mhionaid. Mionaid aig Dia nar fhreastal. Mionaid aig Dia na àrd-uachdaranachd. Às a bheil e a' dol a choinneachadh ri daoine. Tha a' mhionaid a bh' ann an seo air a chur air leth le Dia Iàcoib bho uile shìorraidheachd. Cha b' urrainn dha Iàcob ga boileas fhèin a dhol seachad air a' mhionaid a bh' ann an seo na eachdraidh. Agus nach math dhòmhsa agus dhutsa, mas e agus gu bheil ùidh agad anns an t-soisgeul, nach math dhut fios a bhith agad gu bheil nithean ann am beatha dhaoine air òrdachadh leis a' Chruthaighear. Gu bheil a h-uile càil a th' ann am beatha dhaoine air òrdachadh leis a' Chruthaighear. Gu h-àraidh gu bheil na mòmaidean anns a bheil Dia a' dol a choinneachadh ri daoine, gu bheil iad air an òrdachadh le Dia na àrd-uachdaranachd. Thachair e air àite àraidh, agus nach iongantach an t-àite a bh' ann. 'S e a bh' ann an seo ach àite anns na thog Abraham altair dhan Chruthaighear. Saoil an robh càil a dh'fhios aig Jàcob gur e àite le Dia a bh' ann am Betel? Saoil an robh fhios aig Jàcob gur e àite a bha air a chur air leth le Dia a bh' ann an Lus? Air a chur air leth dhan Chruthaighear? Oir 's e a bh' ann an seo ach àite anns an robh Abraham a sheanair air coinneachadh ris a' Chruthaighear roimhe seo. Chan iongnadh ged a bhiodh Jàcob ag ràdh às dèidh seo, rachamaid suas a dh'ionnsaigh Betel. Oir can a choinnich thu fhèin ris a' Chruthaighear, tha mi a' creidsinn gum bi amannan agad anns am bi thu a' dol air ais gu na h-ionadan a th' ann an sin. Ma tha àiteachan dhan an talamh anns na choinnich Dia riut, bidh thu ag iarraidh a dhol air ais dhan an àite a bh' ann an sin. Tha cuimhn' agam fhìn bho chionn dhà no trì bliadhnaichean, thachair dhomh a bhith ann an Lunnainn. Agus bha spot dhan an talamh a bha air leth prìseil dhomh ann an sin. Agus bha mi airson a dhol ann, bha mi cho taingeil gun d' fhuair mi air a dhol ann. Agus sin mar a bhios daoine leis a' Chruthaighear. Chuala sinn bho chionn beagan sheachdainean air ais, duine urramach, Mr MacAoidh, a bha na mhinistear ann am Bràgadan, a' bruidhinn mu dheidhinn àite dhan an talamh ann am Baile Chalabairt, ann an Inbhir Lochan, far na choinnich an Cruthaighear ris. Agus mar a bha e na chleachdadh aige a h-uile bliadhna nuair a bhiodh e a' tighinn dhan an eilean-sa, a bhith a' dol air ais dhan an spot a bh' ann an sin far na choinnich Dia ris. Chan iongnadh ged a bhiodh e seo a' dol air ais. Ach chan e a-mhàin 's gun robh Betel na àite coinneachaidh aig Jàcob, ach bha Betel na àite coinneachaidh aig a sheanair roimhe. Seall an seo anns an 12na caibideil dhen leabhar-sa, chaidh e às a sin gu sliabh air am bheir an ear do Bhetel, agus shuidhich e a bhùth, agus Betel aige air an taobh an iar, agus Hai air an taobh an ear, agus thog e an sin altair don an Tighearna, agus ghairm e air ainm an Tighearna. Bha Betel prìseil aig Abraham roimhe. Anns an 13mh caibideil, chì sinn seo. Agus dh'imich e na thurasan on an taobh mu dheas, feuchainn gu Betel, gu ruige an àite anns an robh a bhùth an toiseach, eadar Betel agus Hai, agus gu àite na h-altarach a rinn e an sin air tùs, agus ghairm Abraham an sin air an Tighearna. Nach e rud brèagha a th' ann a bhith a' faicinn na ginealaichean a' dol air ais dha na h-aon spotan a choinneachadh ris a' Chruthaighear. Ò, 's e rud air leth brèagha a th' ann a bhith a' faicinn gur e Dia, Dia nan ginealaichean. Feuchaibh sibhse a tha nur pàrantan, gum bi sibh a' cur ann an inntinn na cloinne nithean math. Feuch gum bi sibh a' toirt oideachadh math dhaibh, agus gum bi iad air an togail suas ann an oilean, ann an eagal an Tighearna. Cò aig a tha fhios nach bi a' chlann agaibh a' togail an àite anns na h-aon àiteachan anns a bheil an Cruthaighear a' coinneachadh ribhse. Seall, thachair e air àite àraidh, agus anns an àite sin a rinn e airson làithean na h-oidhche. Agus bha feareigin dha na h-ùghdaran a' bruidhinn air an iongantas a dh'fhaodadh a bhith ann an seo. Cò aig a tha fhios, ars esan, nach e clach a thog Iàcob na cluasag, cò aig a tha fhios nach e sin aon dha na clachan a bha ann an altair Abraham. An altair, a' chlach a bha na cluasag aig Iàcob, cò aig a tha fhios nach e sin aon dha na clachan a bha na cluasag, a bha na cluasag do Iàcob, bha na h-altair d'Abraham. Co-dhiù chan eil fhios againn. Ach 's e an t-àm anns an tàinig e dhan an àite seo nuair a bha a' ghrian air laighe. Rinn e airson an leabaidh a dhèanamh an sin. Carson nach deach e, tha coltach gun robh baile ris an canadh iad Lus faisg air an àite a bh' ann an seo. Carson nach deach e a-steach a bhaile Lus? Uill, nì sin an rud, gu nach deach a bhaile Lud. Bha baile Lud làn dha na Cànaanaich. Agus bha an Cruthaighear air cantainn ri Abraham nach robh e gu bhith idir a' dèanamh cleamhnas ri na Cànaanaich. Bha Dia Abraham na Dhia aig Iàcob. Cha robh Iàcob a' dol a-steach am measg nan Cànaanach, bha e a' dèanamh dealachadh eatarra agus sin. 'S e àite an dealachaidh a bha san àite sin, dà m' anam Lud. An e sin a' chiall, chunnaic mi an àite air choreigin gur e sin a' chiall a bh' aig an fhacal Lud, ach chan eil mise a' gabhail ris gur e sin a' chiall a bh' aig an fhacal Lud idir. 'S e bha Lud a' ciallachadh ach gleann no grove callta. A hazel grove, or the grove of the hazelnut. 'S e sin a' chiall a bh' aig an àite Lud, agus sin do bhrìgh agus gur e sin an seòrsa àite a bh' ann às an robh na craobhan calltainn ri fàs. Ach 's e àite dealachaidh a bh' ann do Iàcob, oir bha e an seo a' sealltainn gun robh e dealaichte bho na Cànaanaich. Feuch thusa gum bi thu a' dèanamh an dealachadh an sin anns an t-saoghal a th' ann an seo. Sibhse a tha òg ann am beatha gràis. Sibhse a tha òg anns an t-soisgeul. O, bidh thu ann an dòigh ur beatha a' dèanamh dealachadh eadar sibh fhèin agus na Cànaanaich. Bidh thu a' dèanamh dealachadh eadar sibh fhèin agus an saoghal an latha. Tha mi a' leughadh bho chionn ghoirid pìos sgrìobhaidh aig Mr Roberts anns a' Manor of Truth, bu chòir dhan a h-uile duine agaibh ri fhaighinn. Tha am magazine ann an sin. Agus tha Mr Roberts ag ràdh gun robh seòrsa de Chrìosdachd ann an-diugh anns an robh daoine mar gum biodh iad a' dèanamh uaill às an seo, dè cho faisg 's a ghabhas e dhòmhsa a bhith ris an t-saoghal. Dè cho faisg 's a ghabhas e dhomh a bhith ris an t-saoghal. Cha b' e sin an seòrsa Crìosdaidh a bh' ann an Iàcob idir. 'S ann a bha Iàcob a' cur astar eadar e fhèin agus an saoghal. Agus gun a rinn e an àite seo na àite cadail, bha e a' sealltainn gur e duine a bh' ann a bha dealaichte bhon t-saoghal. Dealaichte bhon t-saoghal. Agus seall a-nis an seòrsa àite às na rinn e àite cadail ann an Lud. Dè mullach a bh' air an t-seòmar-cadail aige? Bha na rùmadan agus na speuran. Sin an seòmar às an robh e, seòmar a bh' air a chòmhdachadh le speuran. Dè an àite, dè an leabaidh a bh' aige? 'S e an leabaidh a bh' aige an talamh fhuar, mar a bh' aig an t-Slànaighear ann an Gethsemane. Talamh fhuar. Tha fiù 's Màrtainn a' bruidhinn mu dheidhinn Chrìosd ann an Gethsemane, 's bha e ag ràdh, imagine, ars esan, Agus nach iongantach, a chàirdean, gur ann ann am mì-chomhartachd, 's ann am mì-choltas glè thric a bhios an Cruthaighear ri coinneachadh ri luath. Ann am mì-choltas. Cha robh càil aig Iàcob an seo ach mì-choltas. Tha na speuran agus an adhar na mullach taighe dha, an talamh fhuar na leabaidh dha, tha a' chlach chruaidh na cluasag dha. Dè dheagh? Ann am meadhan nan nithean a bh' ann an sin, bha an Cruthaighear aige, bha an Cruthaighear a' dol a choinneachadh ris, 's e seo taigh Dhè dha. Agus feuch thusa nach ann a' gearan air a' Chruthaighear a bhios tu nuair a bhios cùisean a' dol nad aghaidh. Nuair a bhios tu ag ràdh, mar a bha am fear a bh' ann an seo ag ràdh aig àm eile, am aghaidh-sa a tha na nithean seo uile. Tha an aire nach ann am monmhar an aghaidh a' Chruthaigheir a bhios tu, nad fhreastal agus nad bheatha. Chan eil càil a chòir agad 's a bhith monmhar an aghaidh a' Chruthaigheir, cò aig tha fhios nach eil e a' dol a dhèanamh Lud na Bhètel dhut. Sin mar a bha leis an duine a bh' ann an seo ma-thà, rinn e Lud àite an ealachaidh, àite na mì-chomhfhurtachd, àite na mì-ghealltanas, chan ann à taigh Dhè dha. Coimhead dè an àite a dh'fhaodas a thoirt dhutsa, gu bhith na àite coinneachaidh riut fhèin. Agus tha sinn a' leughadh an seo, agus bruadar. Seo an dòigh a ghabh Dia ri bruidhinn ris an duine a bh' ann an seo. Seo an dòigh anns na choinnich Dia ri Iàcob. Ann am bruadar na h-oidhche. Tha mi a' cluinntinn cuideigin ag ràdh, seall a-nise, tha Dia a' bruidhinn ri daoine ann am bruadair, tha Dia a' bruidhinn ri daoine ann an aislingean. Ma-thà. Ach cuimhnich air seo, Dia a labhair ro shean air iomadh dòigh, gu minig agus air iomadh dòigh ris na h-athraichean, leis na fàidhean, labhair e anns na làithean deireannach seo rinne le Mhac, a dh'òrdaich e na oighre air na h-uile nì. Bha na dòighean a bh' ann an sin, 's iomadh dòigh a bha e a' gabhail, gu bhith bruidhinn ri luadh, gu bhith coinneachadh ri luadh. Ach choinnich e rinne le facal fàidheadaireachd nas cinntiche na càil a bh' aca bhon a' cheann frithealain. Tha e a' labhairt rinn an-diugh le Mhac, le Crìosd, le Crìosd. 'S e a bh' againn an seo ach an ìre sin, chan e theophany. Dè an t-eadar-dhealachadh a th' eadar theophany? An theophany a fhuair Iàcob an seo ann am bruadar na h-oidhche, agus an dòigh anns a bheil Crìosd ga fhoillseachadh fhèin ris an eaglais bhon an Tiomnadh Nuadh. Uill, tha seo. 'S e a bh' ann an seo ach sealladh a thàinig ann an sealladh Iàcoib ann am mòmaint ùine. 'S ghabh e seachad. Ghabh e seachad. Ach cuimhnich, 's e a bh' ann ach samhla air Crìosd. 'S e a bh' anns an adhar a chunnaic e an seo ach samhla air Crìosd. Gu dè an t-àm agus saoilidh tu mar a bhios iad a' bruidhinn nach eil thu a' bhith a' cantainn theophany ach air aon nì, Dia a bhith ga fhoillseachadh fhèin anns an t-Seann Tiomnadh ann an riochd daonnachd. Ann an riochd daonnachd. Ach saoilidh mise gu bheil a h-uile cothrom againn a bhith a' cantainn theophany ris an t-sealladh a fhuair e seo anns an oidhche, ach 's e a bh' ann ach sealladh air Crìosd. Dè chunnaic Iàcob? Chunnaic Iàcob gun robh soisgeul Chrìosd, gun robh e a' ceangal nèamh agus talamh ri chèile. Chunnaic e gun robh nèamh agus talamh gu bhith air a thoirt gu chèile ann am pearsa a' chuspair a bh' ann an seo. Chunnaic e gun robh ainglean Dhè a' frithealadh air nan aghaidh. Nach iongantach an sealladh a fhuair e air na h-ainglean. Tha na, dìreach sa cromadh a bha na h-ainglean a chunnaic Iàcob an seo. Bha iad a' dol suas agus sìos. Carson a bha iad, carson a sin an seòrsa sealladh a fhuair e air na h-ainglean? Gun robh iad a' dol suas agus sìos. Bha e dol a dh'fhios gur e a bh' anns na h-ainglean a chunnaic esan ach ainglean a bha nan spioradan frithealaidh dhaibhsan a bha nan oighreachdan air glòir. Seo far an robh obair nan ainglean. Bha obair nan ainglean a' gabhail àite air thalamh. Carson a bha iad a' dol suas? Bha cuideigin ag ràdh gun robh iad a' dol suas air an adhar a bh' ann an sin, gun robh iad a' dol dha na nèamhan, gus am biodh iad a' faighinn, mar a bha cuideigin ag ràdh, fresh supply de fhrithealadh dha na naoimh a bh' air thalamh. Fresh supply. Bha iad mar gum biodh iad an crochadh air nèamh, na h-ainglean a bh' ann an seo, a bha a' frithealadh dha na naoimh a bh' air thalamh. Bha iad an crochadh air na nèamhan. 'S e a bh' annta ach seirbheisich nan nèamhan. Tha iad an crochadh air Dia nan nèamhan airson a h-uile càil a dhèanadh iad, a h-uile càil a bheireadh iad seachad dha na naoimh a bh' air thalamh. Agus tha thu ag ràdh, a bheil iad mar sin fhathast? Ò, tha. Ach chan eil thusa gam faicinn. Chan eil mise gam faicinn. 'S math nach eil. Eil fhios agad dè a' bhuaidh a bhiodh aig Eòin nam biodh sinn a' faicinn na main air na frithealadh? Thòisicheadh sinn mar a b' àbhaist a bhith ag adhradh dha na h-ainglean, chan ann dhan a' Chruthaighear. Tha sealladh gun d' fhuair an neach a bh' ann an seo, bha iad an crochadh air a' phàireadh a bha eadar nèamh agus talamh. Bha iad an crochadh air a' chuspair a bha aig ceann na pàiridh, air a' Chruthaighear, na àrd-uachdaranachd às a h-uile càil a bha iad ri dhèanamh. Agus seall, cha do stad an sealladh na h-oidhche a fhuair e an seo, cha do stad e idir aig na h-ainglean. Chunnaic iad pàireadh. Chunnaic iad os cionn an àireamh an Tighearna. Chunnaic iad an Tighearna os a cionn. Agus dè thuirt e? Dia na sheasamh os cionn na pàiridh. Dè bha e a' faicinn an seo? An Tighearna. Bha e a' faicinn, a chàirdean, àrd-uachdaranachd Dhè ann am frithealadh na slàinte dha daoine. Àrd-uachdaranachd a' Chruthaigheir. Seall mar as motha a gheibh thu de shealladh air Crìosd anns an t-soisgeul. 'S ann as motha a gheibh thu de shealladh air àrd-uachdaranachd Dhè ann an obair sàbhailteachd. Mar as motha a gheibh thu de shealladh air Crìosd, 's ann as motha a bhios agad de shealladh air àrd-uachdaranachd a' Chruthaigheir nad cheàrn. Agus dè thuirt an Tighearna ris? Is mise an Tighearna Dia Abrahàm d' athar, agus Dia Iàcoib. Nach eil e interesting mar a tha e ag ràdh Dia Abrahàm d' athar? Cha b' e Abrahàm athair, 's e bh' ann an Abrahàm ach aon fhear. Ach bha sealladh ann agus 's e Abrahàm athair a h-uile creidmheach. Dia Abrahàm d' athar, athair nan creidmheach uile. Is mise an Tighearna. Rinn an Tighearna e fhèin aithnichte dha aig Betel. An iongnadh ged a bhiodh e a' toirt an ainm air Betel, taigh Dhè, sin a' chiall a th' aig Betel. Taigh Dhè. An iongnadh ged a bhiodh Iàcob tuilleadh a' toirt an ainm sin air an àite sa Lus, taigh Dhè, agus geata nan nèamhan. An iongnadh ged a bhiodh e a' coimhead air mar sin, is mise an Tighearna Dia d' athar, Abrahàm, athair nan creidmheach. Tha athair an fheadhainn a tha a' cur an creideamh às an Dia an seo, tha e ga fhoillseachadh fhèin dha, tha e ga fhoillseachadh fhèin dha na àrd-uachdaranachd gu saor agus an-asgaidh. Mise, seo mar a dh'fheumas tu bhith a' faighinn sealladh air Crìosd. Seo mar a dh'fheumas tu bhith a' faighinn sealladh air an Tighearna, is mise e. 'S e, tha mi seo ach obair a' Chruthaigheir a thaobh an t-sluaigh. Chan e gum bi thusa, o, bidh mise a' cluinntinn rud air a' wireless agus air an television uaireannan. Bidh mi a' cluinntinn feadhainn a' bruidhinn mu dheidhinn. Tha làn nonsense. A' bruidhinn mu dheidhinn my concept of God. My concept. Mar gum biodh iadsan cho mòr 's gum b' urrainn dhaibh concept a bhith aca air Dia. Cò mise? Cò thusa, craicinn uaisle? Cò sinn a dhol a dhèanamh concept air Dia? Tha mi ag èimeas Dia e fhèin fhoillseachadh dhuinn. Sin mar a rinn e dha Iàcob aig Betel. Is mise an Tighearna Dia Abrahàm d' athar agus Dia Iàcoib agus Dia Isaac. Is mise an Tighearna, Dia nan aithreachan. Dè mar a sheall e fhèin dha an seo, agus tha e ga fhoillseachadh fhèin dha ann an sealladh na h-aghaidhe os cionn na pàire. Bha mar seo, gur e bh' ann ach Dia a chùmhnant, Dia a chùmhnant. Feuch annam, nuair a bhios tu ag amharc air a' Chruthaighear, nuair a bhios tu ag amharc air Tighearnas fear-saoraidh, gum bi thu ga fhaicinn ann am broinn cearcall a' chùmhnaint, ann am broinn cearcall a' choisealain. Sin mar a bha an duine a bh' ann an seo a' faighinn grèim, dèanamh grèim air Dia, bha e a' dèanamh grèim air Dia ann am broinn cearcall coisealain nan gràs, Dia Abrahàm, Dia Isaac, Dia Iàcoib. Tha mi nam bhroinn a' cleachdadh gràs a dh'fheumas mise agus tusa a bhith a' dèanamh grèim air Dia. Agus às a sin, bheir mise dhut an earrann air a bheil thu ad laighe agus ad fhliuch, bheir mise dhut. O, a h-uile sealladh a bha thu a' toirt an Tighearna ort fhèin ann, bha sealladh air an tilleadh gu d' uachdaranachd fhèin. O, a chàirdean, bheir mise am fearann dhut, bheir mise. 'S e a bh' ann an seo ach gnìomharan fhèin Iehòbhah mhòir. Cò dh'fhaodas a chur an cèill? Cò dh'fhaodas fòs flùr a' mhòr a thaisbeanadh gu lèir? 'S e a bh' ann an seo ach gnìomharan an Tighearna, tha iomagaineach mòr gu leòr. 'S e a bh' ann an seo ach an obair aigesan a tha ro urramach, ro ghlòrmhor i gun cheist. 'S e a th' ann an seo ach obair Dhè. A h-uile càil a th' ann às a bheil Dia ga fhoillseachadh fhèin dhan an duine, 's e a th' ann ach gnìomharan a mhòralachd agus gnìomharan àrd-uachdaranachd. Bheir mise dhut agus rud eile, agus feuch às a sin. Tha mise maille riut. Feuch às a sin, tha mise maille riut. Agus glèidhidh mi thu anns gach àite nan tèid thu, agus bheir mi a-rithist thu dhan tìr seo, oir cha trèig mi thu gus an dèan mi an nì sin a labhair mi riut. O Iàcoib, dè bha thu ag iarraidh? Dè b' fheàrr dhut ann an Luz, ann an àite an dealachaidh? Thug iad an dealachadh fhèin bho na Canàanaich, bhon a h-uile nàimhdean a bh' aig Dia. Ann am measg a h-uile càil, dè b' fheàrr? A bha seo, gun cluinneadh tu gun robh cuspair ann bho nach robh thu air do dhealachadh, agus feuch às a sin, tha mise maille riut, agus glèidhidh mi thu. Dè tha an Tighearna a' dèanamh an seo do Iàcob? Tha e ga chur fhèin fo fhiachan do Iàcob, ga chur fhèin fo dhealbh do Iàcob. An tì a thòisich leis an obair, gun robh e ga adhradh gu latha Ìosa Crìosd. He commits himself to Jacob with all the commitment of the one who says to his people, "I will be God for thee." Agus feuch, tha mise maille riut. Cha dealaich mi bhuat, agus glèidhidh mi thu anns gach àite dhan tèid thu, agus bheir mi a-rithist thu dhan tìr seo, agus cha trèig mi thu. Cha trèig mi thu gus an dèan mi an nì sin a labhair mi. A bheil fhios agad, a chàirdean, sin mar a tha Dia ga dhealbhadh fhèin dhan an fheadhainn as leisge. Cha trèig mi thu gus an dèan mi an nì sin a gheall mi dhut. Cha trèig mi thu gus an dèan mi an nì sin a labhair mi. A bheil fhios agad gu bheil an Tighearna ga thoirt fhèin dhutsa mar leanabh a chruthaigheas dìreach mar sin, cha trèig mi thu. Ach a-nise, bha mi airson beagan a ràdh mu dheidhinn a' bhuaidh a bh' aig an dealbh a bh' ann an seo, ann am beatha Iàcoib. Gu cinnteach às a sin, tha an Tighearna san àite seo, cha robh fios agam air. Verse 16. Dhùisg Iàcob às a chadal agus thuirt e, gu cinnteach tha an Tighearna san àite seo, agus cha robh fhios agam air. Iàcob, gu dè a' bhuaidh a bh' aig an sealladh a thug Dia air fhèin dhutsa? Dè a' bhuaidh a bh' aig an seo? Uill, smaoinich mi gun robh a' bhuaidh a th' aig làthaireachd a' chridhe air a h-uile duine a fhuair aithne air Dia. Buaidh aideachadh peacaidh. Buaidh aideachadh peacaidh. Tha ciall mòr agus feadhainn agaibh a bhios a' leughadh sgrìobhaidhean Dr Candlish. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Dr Candlish a' leigeil tòrr cudrom air seo. An ceangal a th' eadar fiosrachadh Iàcoib an seo agus fiosrachadh tha Natanael ann an soisgeul Eòin. Agus tha Dr Candlish a' faighneachd a' cheist, an dùil sinn gu dè bha Natanael a' dèanamh nuair a chunnaic Crìosd e fon a' chrann-fhìge? An dùil dè bha Natanael a' dèanamh nuair a chunnaic Crìosd e fon a' chrann-fhìge? Tha Dr Candlish a' cumail a-mach gur ann a bha Natanael an sin a' dèanamh aideachadh uaigneach air peacadh. Gur e sin an obair a bh' aige, gur e sin an gnìomhachas a bh' aige. Nuair a thuirt Crìosd ris Israel dha-rìribh anns an Achadh Teanaidh, gur ann do bhrìgh 's gu bheil e ag aideachadh peacaidh a tha e. Nach iongantach an ceangal a th' aige sin ris an obair a bh' aig Iàcob an seo? Féach, bha an Tighearna san àite seo, gu cinnteach bha an Tighearna san àite seo. Agus cha robh fios agam air. Dè am peacadh a bha e ag aideachadh? Nuair a robh, is faodaidh e a bhith gun robh Iàcob, gun robh e cho blian, gun robh e a' smaoineachadh nach robh uile làthaireachd a' Chruthaigheir ann an lus. Ò, cha b' e sin. Bha fhios aig Iàcob, 's e bh' ann an Iàcob ach duine a bha anns a' chòmhnadh, bha làn fhios aig Iàcob gun robh Dia a' falbh, gun robh Dia ann an lus fo shealladh uile làthaireachd. Is omnipresent. 'S e bh' ann an seo ach duine le Dia, agus ag aideachadh a bhlianachd fon a shealladh-san, gun robh làthaireachd fàbhar Dhè a bhios a' toirt dhan a' Chrìosdaidh còmhla ris, ann an lus, ann am peucead, gun fhios aige air. Agus saoil a-nis nach robh amannan nad bheatha fhèin fo sin. Amannan anns am b' fheudar dhut a bhith ag aideachadh fàbhar a' Chruthaigheir gad thaobh agus a thaobh a' bhuaidh, a thaobh an eaglais aige. Agus 's tu ri aideachadh, 's tu ri ràdh, bha thusa gràs fo fàbharachd Dhè gad dhùthaich, bruid Iàcoib thug thu air ais a-rithist le do ghàirdean cionta do phobaill, bha thu fhèin, dh'fhalaich thu an uile lochd, bha a h-uile càil a bh' ann an sin fìor. Ann an teis-meadhan nam fiosrachaidhean sin, cha robh fhios agam air, cha robh fhios agam gun robh thu ann. Ò, an fhalladh a dh'fhaodas a thighinn air intinn duine. An fhalladh a dh'fhaodas a thighinn air cridhe duine, gu luath a' Chruthaigheir, nuair a bhios sinn ag ionndrainn làthaireachd a' Chruthaigheir 's àbhaist. Rud math a thàinig thu fhèin dhan an eaglais, bha thu ag ràdh, a' dol a-mach air an doras sin, cha robh an Cruthaighear ann fhèin. Rud dè chanadh an Cruthaighear leis an Israelach a bha a' tighinn le ìobairt gu doras a' phàillein? Nam biodh e a' cantainn, siuthad, an coinnich an Cruthaighear rium an seo? Cha robh dà cheist mu dheidhinn nach robh an Cruthaighear. Oir 's e bh' ann an seo ach àite às an robh Dia air ainmeachadh. Agus feuch, ars esan, far an cuir mise m' ainm, an sin coinnichidh mi riut. Far an cuir mise m' ainm, an sin coinnichidh mi riut. Bha Dia air ainm a cheangal ris an àite a bh' ann an seo aig Bethel. Ann an dòigh iongantach, far na thog Abraham an altair seo dhan a' Chruthaighear. Cha robh càil a dh'fhios, cha robh càil a chuimhne aig Iàcob gur e taigh Dhè a bh' ann an seo, gur e àite a bh' ann an seo a bha air a choisrigeadh 'S dha adhbhar a chruthaich e iad, 's dha adhradh a chruthaich e iad. Cha robh càil a chuimhne aige. Is ma thèid thu fhèin rudeigin airson glè bheag, bidh sinn a' tighinn dha na h-ionadan sin far na chitheas Dia ainm. Bidh sinn mar gum biodh sinn dìochuimhneach gun robh ainm Dhè air a cheangal ri na h-àiteachan a bh' ann an seo. Bidh. Ò, 's e, dh'fheumadh tu ràdh, 's e bha thu ag ràdh, Iàcob. 'S e bha thu ag ràdh, bha mi brùideil agus amaideach, amhlaidh mar a bhrùid. Bha mi baoth agus aineolach, amhlaidh mar a bhrùid iad làr. Sin mar a bha Asaph fhèin, nuair a bha e a' gabhail craobh ri amadanaibh, agus a' dèanamh far-amadach dha soirbheas nan aoigh 's ag ràdh, ò, mar a tha na h-amadain a' soirbheachadh, 's mar a tha clann a' Chruthaigheir, tha iad air am brùthadh sìos an-còmhnaidh. 'S bha e a' dèanamh far-amad dha na h-amadain. Bha mi baoth, ars esan, agus aineolach, amhlaidh mar a bhrùid. Ò, cho baoth agus cho aineolach 's a tha mise, nuair a dhìochuimhnicheas mi gu bheil an Tighearna an seo. Gu bheil an Tighearna an seo. Feuch, ars esan, gu cinnteach tha an Tighearna an seo. Chan eil, cha robh fios agam air. Cha robh fios agam air. Agus seall an rud a thuirt e, agus bha eagal orra. Bha eagal air, agus thuirt e, bidh thu uabhasach san ionad seo. Bha eagal air agus thuirt e, bidh thu uabhasach san ionad seo. Bheil deiseil an eagal a bh' aig Iàcob an seo? Tha dà sheòrsa eagal ann. Tha eagal tràill ann, tha eagal ri Dè ann. Tha an dà sheòrsa eagal a th' ann sin am measg daoine a-staigh anns a bheil saoghal ann. Ach 's e a bh' ann an seo ach eagal ri Dè. Eagal ri Dè. Bidh thu uabhasach an àite seo. Dè chunnaic thu? Dè chunnaic thu nuair a fhuair thu sealladh air Crìosd anns an àireamh? Nuair a chunnaic thu abhus ceann na fàraidh, chunna mi uabhas an Tighearna. Agus chunnaic Pòl nì dhan seo cuideachd nuair a bha e ag ràdh, air fios a bhith againn air uabhas an Tighearna, tha sinn a' cur iongnadh air breith. A chàirdean, ma tha aon chàil a dhìth air a' ghinealach, iar croit às a bheil sinne beò, 's e cho beag 's a tha de shealladh againn air mòralachd an Tighearna. Bha an Tighearna san àite seo, bidh thu uabhasach san àite seo, bidh thu uabhasach san àite seo. Anam, am bi uabhas an Tighearna a' toirt buaidh ort fhèin mar a thug e buaidh air Iàcob? Chan fhàg thu seo às a' gheata agus geata nan fheadhainn. Agus dh'èirich Iàcob gu moch sa mhadainn, agus ghabh e a' chlach, agus chuir e fo cheann, agus chuir e suas e na carraigh, agus dhòirt e ola air a mullach, agus thug e Betel mar ainm air an àite sin, ach b' e Lus ainm a' bhaile sin air tìr, thug e Betel mar ainm. Agus chì Iàcob bliadhnaichean às dèidh sin, 15mh caibideil, às an leabhar a th' ann an seo, dè tha e ag ràdh, agus thuirt Dia ri Iàcob, Èirich, imich suas gu Betel, agus gabh còmhnaidh an sin. Èirich, imich suas gu Betel, agus gabh còmhnaidh an sin. Nach eil an Cruthaighear a' cantainn riut fhèin aig amannan, nuair a bhios tu a' call sealladh air a' mhòralachd agus air an uabhas a tha Dia, nuair a bhios tu ag iarraidh a bhith a' call cuimhne gu bheil an Tighearna gu bheil taigh aig an Tighearna 's am bi e ga fhoillseachadh fhèin ga luadhaidh. Nach bi e aig amannan a' cantainn riut, èirich, rach suas gu Betel. Dè tha e ag ràdh riut nuair a tha e a' cantainn riut, èirich, rach suas gu Betel? Bidh e a' cantainn riut gu bheil thìde agad sealladh ath-nuadhaichte fhaighinn air fhèin. A fresh vision of Jesus. A fresh vision of his love, a fresh vision of his gospel, a fresh vision of what he is. That's what you need. And then you notice finally that Jacob did something very wonderful. Jacob vowed a vow. And you know, according to some of the commentators, this is the very first vow in Scripture. Jacob vowed a vow. And what did he vow? He vowed this: "If God be with me, and if he keeps me in the way in which I go, then the Lord will be God to me, and this stone will be God's house." God's house. Saoilidh mise ainm. I wonder, my friend, do you have places in this world where the sole of your foot has trodden, and where every time you go to them, God's keeping and his saving grace are made so wonderful to you that you have to say, "God has been my God, and here is his house, I will worship him here." Worship him here. Has the grace of God been made so personal to you? In the vision that you have of Christ as the Saviour, that you have to say, "Here is a place for my God." There were others, you know, who found him and who said, "Lo, at the place of Ephrathah, of it we understood, and we did find it in the field and city of the wood." And what effect did it have on them? "We'll come into his tabernacle, and at his footstool bow. Arise, Lord, thou and thy strength, the ark of thy strength. Into thy rest, the ark of thy strength. Amen." My friend, do you know a place where God reveals himself in Christ, where God has revealed himself in Christ to you, and where he has promised to keep you and to be your God forever? Oh, what a precious people are the people of God. What a rich people are the people of God. What about yourself tonight? You're here with just the poverty of the broad road that leads to eternity lying before you. The broad road that leads to a lost eternity before you. Sinner without Christ. Oh, will you not stop? And may you, by the grace of God, behold the Christ which Jacob beheld, and may beholding him become for you the house of God and the very gate of heaven. May God bless you. Oh, may God bless you, my dear people, with making you know the God of Jacob as your God. Let us pray. Lord, enable us constantly to worship Thee, and by Thy grace to give the tenth part to Thee, realizing that God hath given all to us. Watch over us and keep us in the way in which we go, and make the revelation of Thy grace precious to us, for Jesus' sake. Amen. Seinnidh sinn às an aonamh Salm thar an 120. Psalm 121, the last two verses. Gun t-eadh earrainn. A' ghrian cha bhuail i thu san là no gealach fòs san oidhche. Nì Dia do choimhead o gach olc, nì d' anam a dhìon a-chaoidh. Do dhol a-mach 's do theachd a-steach, coimheadaidh Dia a ghràdh. On aimsir seo a-nis an t-àm, 's o sin a-mach gu bràth. An dà rann a th' ann an seo. A' ghrian cha bhuail i thu san là, no gealach fòs san oidhche.